Buah, no. No te dejaste tu eje, No man. lo puedo sacar, ¿no? Ahí hizo. ¡Ah! Salió. ¡Ah! Me lo tiró para aquel lado. ¿Quién va? ¿Eh? ¿Te aflojó toda la tanza? ¡Uy, no! ¡Mirá ese pique! ¿Te saco la otra? ¿Viste ese pique? ¿Querés que te saque aquella? A ver si sigue picando. No sé, me fijo. No creo que no lo tenía en esa. ¿Está pesado? Saca eso, muchacho, que está gigante. ¡No! ¿Viste eso? A ver si tengo algo en la vista. ¿Viste lo que era ese bicho? ¿Está? Ah, está así, está, parece chiquito. No, estaba grandiosa la otra, ¿va? La enganché igual que... Sí, de abajo. No, ¿viste ese pique lo que fue? Le falta un ojo. Saquemos un ojo. Tal vez no estaba sacando tanza. Picó. Creo que estoy bien. Ah, una taruchita debe ser, sí. ¿Zafó? Que estaba Ah. nadando. Mancá, mancá. Dale, Macalá. Pa, sí, fue Sí. muy...
La vi moverse, porque estaban sacando las jarritas. Y pasé por ahí. Notable, ¿no? Ahora la grabo cerca. Qué va. ¿Cómo te picó de vuelta? Andan ahí en la orilla, aparte, las mugrosas. Sí, bien como azulado, ¿viste? Estoy tirado mirando. ¿Eh? Fíjate que se vea. Y se fue. Pesadito. Linda. Ah, no estaba tan lindo. Peleó, ¿no? Estaba chiquita. Pará, dale. Alguien. Ah, que me lo metió. Está pesadito igual, Está más con la boca abierta. Sabelo. Se fue sola mano. Sacó tanza igual. Opa. ¿Soltó? No, pero... Ah, chico. Sí. ¿Dónde está? Acá. A ver cómo sale. Impresionante la cantidad de tarariras que hay acá. Con el mojarrero. Miren el anzuelo. Y la tararira que se ve. Impresionante. No me mojes.
Esta se va a ir rapidito. Con todas las energías. Y así dejó la cola que acabo de encarnar. Duró poco este encarne. ¡Oh, Dios mío!
¿Cómo sonó esa galleta? ¿Viene pesado? Pero más o menos, igual. O sea, algo traigo, pero... Sacó igual línea como loco. Opa. Qué chiquita que me parece. Ah, traigo no, tu línea, yo la otra línea, ¿sabes? Qué va igual cómo se ve ahí. ¿Para qué? Me quedó bien el ojo igual. ¿Te sacaste una foto, Freddy? Sí, sí, ya Así sé le la mando. mano. Ah, Es más boludo hacer de afuera. Casi me caigo todavía. No quiero hacer acento, pobre que... Natural. ya creo que está bajando la coche. Pa, mal, rebajó. No sé qué será igual porque se viene moviendo mucho, no sé. No creo que sea. Fue. ¿Cómo iba ahí? Se ve ahí. Ahora. ¿Viste? ¿Lo escuchaste? Sí. Picó una ahí a la orilla. No le queda